Los 5 mejores teclados mecánicos de Logitech para gamers y trabajadores productivos. Tuve la oportunidad de probar el pack de teclado y ratón de Logitech MX Mechanical y MX Master 3 Siemens, y debo decir que estoy encantado con la experiencia. El teclado mecánico es excelente, con interruptores táctiles silenciosos ideales para escribir sin molestar a los demás, y su retroiluminación es muy útil en ambientes con poca luz. Además, el ratón inalámbrico ofrece una precisión y fluidez excepcionales en cualquier superficie, y su compatibilidad con múltiples sistemas operativos es una gran ventaja. En resumen, una combinación perfecta para cualquier usuario exigente en busca de calidad y rendimiento. He estado utilizando el Energy System Gaming Keyboard Desk K7 Silent Ninja durante un par de semanas y estoy muy contento con su rendimiento. Este teclado mecánico es perfecto para los videojuegos, ya que las teclas son muy suaves y rápidas, y no hacen ningún ruido gracias a su sistema Silent Ninja. Además, los efectos de luz LED son muy llamativos y personalizables, lo que lo hace más atractivo para los gamers. Aunque es un tamaño TKL, es suficiente para todas mis necesidades mientras juego en mi PC. En general, creo que este teclado ofrece una gran relación calidad-precio, y lo recomendaría a cualquier jugador que busque un teclado mecánico asequible pero de alta calidad. Acabo de adquirir el teclado Logitech G512 para gaming y he quedado impresionado con su calidad. No solo luce espectacular con sus teclas retroiluminadas RGB, su aleación de aluminio le da un aspecto resistente y sofisticado. Además, sus teclas GX Click y azul brindan una experiencia excepcional al teclear, siendo potentes y precisas en cada pulsación. La opción de personalización de las teclas F también me pareció muy útil. La función de paso de USB es muy práctica para conectar dispositivos externos. En resumen, este teclado gaming es una excelente inversión que mejora notablemente la experiencia de juego. Estoy muy satisfecho con el Logitech MX Mechanical Teclado Mini para Mac. La conexión inalámbrica funciona sin problemas, y la iluminación es una característica útil para trabajar en ambientes poco iluminados. El diseño en color gris claro es elegante, y se adapta perfectamente a mi escritorio de trabajo en casa. Además, las teclas mecánicas son muy cómodas para escribir, y me han ayudado a mejorar mi velocidad de escritura. Sin duda recomendaría este teclado a cualquier persona que busque un teclado inalámbrico de alta calidad para su Mac. Este teclado mecánico de Logitech es simplemente increíble. La disposición Quartz en alemán me viene perfecto para mi trabajo y los interruptores lineales son muy cómodos. Además, tiene retroiluminación para trabajar en ambientes oscuros y es inalámbrico, lo que me da mucha libertad de movimiento en mi escritorio. La batería me dura un montón y la calidad de construcción es excelente. En resumen, recomiendo mucho el Logitech MX Teclado Mecánico Mini inalámbrico iluminado para cualquier persona que necesite un teclado confiable y de alta calidad. Recuerda que hay más información y los enlaces de los productos en la descripción del vídeo. Nos vemos en el próximo vídeo.